Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмурт центр Ижкарлэн шораз одно луоз. Али юртлэн ӵектосэз бордын ужаны дась учреждениос куспын конкурс ортче. Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртын Быдӟым оже пыриськемъёслы сӥзем синпелет котырез выльдӥзы. Сое сӥё-дано усьтӥзы. «Элькуновидение» вожвылъяськонэ 10 куриськон вуиз ини. Завьял ёросысь пусйиськиз Якшур гуртысь «Снова вместе» ансамбль. Табере радызъя. Туннэ Ижкарын ожгар тӥрлык поттӥсьёслэн нуналзэс пусъё. Солы луыса шоркарын уно ужрадъёс чакламын. Кутскизы со ужрадъёс Михаил Тимофеевич Калашниковез но Дмитрий Фёдорович Устиновез буре ваён бордысен. Горд сяськаос памятникъёс доры вайизы кун кивалтэтысь ӧнерчиос, огшоры улӥсьёс, ужись но ветеранъёс, озьы ик кадетъёс. Кызьы вераз вал конструктор, автомат ожмаськон понна ӧвӧл, атыкай музъемез утён понна. Со сярысь вераськон мынӥз ни форумын. Со ортчиз опера но балетъя театрын. Элькун тӧро, завод кивалтӥсьёс но мукет ӧтем куноос эскеризы, кызьы азинтоно туала вакытэ пыӵал поттон удысэз. Кылсярысь, кужмоятоно кооперациез, пусйизы куд-ог ӧнерчиос. Туннэ ик татын пусйизы тужгес усто ужасьёсты но ветеранъёсты. Пыӵал тӥрлык поттӥсьёслэн нуналзылы сӥзем адӟытон усьтӥськиз Йӧскалык музейын. Ужрадэ вуэмъёс тодматскыны быгато шаерын нырысетӥ поттэм, озьы ик кунгож сьӧрысь ваем но нимысьтыз адямиослы сӥзем пыӵалъёсын. Пыӵал тӥрлыклы сӥзем адӟытонэ огазеямын 40 пала экспонатъёс. Соос пӧртэм аръёсы поттэмын. Вот, например, сохранилась винтовка системы «Бердан-2», которая была изготовлена в честь приезда на Ижевский завод великого князя Михаила Николаевича. Это представитель династии Романовых, четвёртый сын императора Николая Первого, последний, получается, брат императора Александра Второго. Вот он был главнокомандующим артиллерии, приезжал с инспекционной поездкой к нам на Ижевский завод. Соку пе князь вылӥ дунъет сётӥз Ижкарысь заводлы, шуэ Азат Рафиков. Со туннэ но музейын утьыса возе пыӵал заводысь нырысетӥ емышъёссэ. Котькудӥз сярысь трос тунсыкозэ вераны быгатэ. Та пыӵалъёсты кутӥзы Наполеонэн жугиськонын, мукетъёсыз пӧсь шурасьёслы шуыса малпамын. Ми возьматӥм пӧртэм, аспӧртэм арбериосты, бердан ружьё, охотничий ружьёосты, шпагаосты, холодное оружие. Кин улэ Ижевскын, со тодыны кулэ история та городлэсь, та карлэсь. Кудзэ ке туннэ асьмеос татын возьматыны быгатӥськом, со вань оружие ӧвӧл, вань ещё засекреченной видъёс, кудъёсыз ке туннэ только производстволы дасясько. Соин ик мон малпасько, асьме оружейной столицамылэн вань вал толон нуналэз, вань туннэ нуналэз, вань ӵуказеез. Ӧнерчиос адӟытонэ тужгес но возьмало егитъёсты, школаын дышетскисьёсты. Будӥсьёс мед валалозы, макем бадӟым инты басьтэ пыӵал тӥрлык лэсьтон удыс шаерлэн улоназ. Елена Егорова, Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт центр Ижкарлэн шоркараз одно луоз. Лэсьтӥськон ужъёс сярысь вераськыны валамон вазь на, али конкурс ортче юртлэн ӵектосэз бордын ужась дась учреждениос куспын. Эскиз ӵектосысь. Удмурт центрлэн вылтусыз. Со воштӥськоз, фасадэзъя нимысьтыз конкурс ортчытэмын луоз. Али сямен ик та вакыт центрлэсь проектсэ лэсьтыны дась учреждениос пӧлын вожвылъяськон ялэмын. Тулыс ни кулэ луыны дась проект, экспертиза ортчытыны, и собере ни кутскозы, именно стройка кутскоз. Удмурт центръя юан вунэмын ӧвӧл шуыса оскон чуратаз резиденциын ортчем кенешон бере. Лэсьтӥськон ужъёс вуж театр юртэз сэрттон бордысен кутскозы. Нырысь валысь чотанъёсъя, сое выльдыны но туала куронъёслы тупась центр кылдытыны выль ӝутэмыныз ӵошатыса кык поллы уногес коньдон кулэ луоз. Тодмо ни, вылез быдӟалазъя театр юртлэсь пичи уз луы. Лыдэ басьтэмын луоз нырысетӥез эскиз проект. Нош отын кино возьматыны, адӟытонъёс, презентациос ортчытыны галерея чакламын. Билингваез лыдэ басьтыса, трос инты покчиослы кельтэмын. Чакламын на бадӟым сценаен туала зал. Отын как базовый основной коллектив луоз милям «Айкай» коллектив, соин ик ми сое, тани вань коллективъёс «Италмас» но, вань концертный коллективъёс мукет регионъёсын сямен ик туннэ филармоние пыртэмын. Единственный одӥг гинэ коллектив, кудӥз ке ас понназ кыле, тани «Айкай» туннэ нуналлы. «Айкайлы» быдэс этажез сётыны чакламын, пусъе Лариса Буранова. Соин ӵош Ижкарысь мукет коллективъёс удмурт центрез асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс возьматон площадка интыен гинэ кутыны быгатозы. Со общага выллем уз лу, соос, ну, Может, кыӵе ке но коллективъёс малпало, что соослэн отын интызы луоз, да, юри кыӵе ке но ворсаса мед кельтозы шуыса соослэн со кабинетсы, со озьы уз лу. Нырысь ик кулэ со центр мар понна. Вот туж трос адямиослэн пӧртэм малпанъёс вань. Кыӵе ке но со проект но ӧвӧл эшшо, но кыӵе ке но малпанъёс. Нырысь ик кулэ, конечно, отын ужаны адямиосыз, кудзы юрттозы, профессионально юрттозы со малпанъёсыз проект форматэ выжтыны. Удмурт центр 2020-тӥ арлы, элькунлэн автономи басьтэм дырысеныз 100 ар тырмонлы вуттэмын луыны кулэ. Елена Плотникова, Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Карын улон-вылонлэсь ӟечлыксэ умоятон федерал программая азбаръёсты выльдонъя торгъёсты шыръям. 21 миллион манет Ижкарысь шор площадез тупатъяны кутэмын луоз. Та нуналъёсы юнматэмын ужъёсты быдэстӥсь огазеяськон. Валтӥсь площадез тупатон ужъёс куинь люкетъёслы висъямын. Нырысь Пушкин ульчаысь Вадим Сивков ульчаозь люкетсэ чебермытозы, кыкетӥ люкетэз вуоно арын площаде пыронэз, фонтанъёсты, нылпи но спорт зонаосты. 2020-тӥ арын чакламын тымет дурысь монумент доры васькон сюресэз выльдыны. Ватсалом на, нырысетӥ люкетаз федерал программая 85,5 миллион манет уксё висъямын, нош шыръям 21 миллион манет кыкетӥ этапын ужъёсты нуыны ватсаськоз на. Нош со дыре ёросъёсын улон-вылонэз умоятон кун программая улсын быдэстоно ужъёс пумаз вуо. Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртын Быдӟым оже пыриськемъёслы сӥзем синпелет выльдӥзы. Быдэсак воштэмын синпелет, табере отын войнае ветлэмъёслэн нимтулъёссы гожтэмын, уже 500 сюрс манетлэсь ятыр уксё кутэмын. Быдӟым оже пыриськем отысь берытскымтэ гуртоосыз данъяса, сяська керттэтъёс поныны оскемын вал Анна Ефремовалы но. Чапак солэн матысь адямиосыз, чыжы-выжыосыз но вайизы туннэ сайкыт улонэз. Выль синпелетэ пусъемъёс пӧлысь со тодмаз троссэ. Аслам атае но, картэлэн атаез но, атаелэн выныз но куинь кузя, сэре чужмуртъёсы куинь кузя, мемеелэн братъёсыз. Ваньмыз сюремын. Быдӟым оже пыриськем гуртоосыз данъясь интыез выльдон улон-вылонэз умоятонъя кун программа улсын улонэ пыӵаз. Вакчи дыр куспын культура юрт котыр быдэсак сямен воштӥськиз. Чакламын шутэтскыны мылкыд карисьёслы но инты. Медгес культура мед луоз, да, культура, комфортность лэсьтыны турттӥськом вал. Пинал калык мед пукоз, татын дышетскон гужемын. Но со вискын ик мед луоз но синпелет кылем инты, что фамилиосыз турттӥськом пуктыны, та кулэмъёслы, быремъёслы, что действительно улӥзы. Вуж Монья гуртысь Быдӟым оже пыриськемъёслы синпелет берпуметӥез Быдӟым Вормонлы 35 ар тырмонэзлы выльдэмын вал. Но таин гинэ гуртоос буйгатскыны уг малпало на. Малпасько мон, азьланяз таин гинэ дугдоно ӧвӧл, таиз та, ӟуч сямен вераса, доска памяти кадь или стена памяти мед луоз, мыным одно кулэ кадь потэ сьӧраз солэн пуктыны ӝужыт мед луоз со, или отын флаг Победы мар ке но мед луоз, или кизили. Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртысь Быдӟым оже 400-лэсь ятыр адямиос кошкизы. 90-лэсь ятырез чиптэм-чаптэм ышемен лыдъясько. Но туннэ соос но гуртоосынызы ӵош сайкыт улонлы шумпото. Улон-вылонэз умоятон кун программа ужам улсын Вуж Моньяысь выльдэм инты гуртлэсь туссэ шӧдскымон воштӥз. Отын табере шутэтскыны но луоно, палэнысь вуисьёслы но со тунсыко луыны быгатоз. Умой луысал на мукет малпанзы но быдэсмысал ке, пичи пиналъёслы выль площадка кылдытыны. Валентина Русаева, Юрий Зеленький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош 2019-тӥ арын пенсионеръёслы чаклам векаса улыны тырмымон коньдонлэн быдӟалаез уз воштӥськы, али сямен ик со 8502 манет луоз. Сыӵе лыдпусэз юнматӥз Кун Кенеш элькунысь мерлыко политикая но экономикая министерствоослэн лыдъян-чотанъёссы вылэ пыкиськыса. Улыны тырмымон тужгес ичи коньдонлэн быдӟалаез кулэ федерал ватсэтъёсты тырон понна. Сое басьто ваньмыз, кинлэн пенсиез пусъем лыдпуслэсь ичигес луэ. Шаерамы сыӵеос али 40 сюрс котыр. Зэм, вуоно арын ватсэтэз басьтӥсьёслэн лыдзы шӧдскымон кулэсмыны быгатоз. Кун Думаын али эскериське гурт удысын кема ужам муртъёслэсь пенсиоссэс будэтонъя ӵектон. Кат кутэмын луиз ке, векаса улыны тырмымон коньдонлэсь ичигес пенсия басьтӥсьёс ӧжытгес луозы. Кин 30 ар ужаз селоын, кин улэ селоын, И кин туннэ нуналлы уг ужа ни, соослы фиксированный выплатазы тыриськоз на 25% больше. Если туннэ нуналлы солэн суммаез 4982 рубля ке, вот со увеличиться кариськоз где-то на 1245 рублей. Если вань условиос вань ке, и кин селоын ужаз, и кыӵе предприятиосын, со вот утверждённый правительствоен перечень вань. 20-тӥ куарусёнэ Удмурт йӧскалык театр выль сезонзэ «Мёртвые души» премьераен усьтоз. Николай Гогольлэн произведениосыз доры артистъёс куинетӥзэ басьтӥськизы ини. Пӧртэм аръёсы театрлэн сцена вылаз «Женитьба», «Ревизор» спектакльёс пуктылэмын. Таяз радэ режиссёр Гогольлэсь «Мёртвые души» поэмаысьтыз кыкетӥ лыдӟисьёслы тодмотэм люкетсэ но пыртӥз. Соин премьера произведение шоры выль сямен учкыны чектэ. До конца спектакля, пумаз пока ум вуиське, ум тоды, кин со Чичиков но. Аферист яке улонын зӥбем адями, кудӥз малпаське аслэсьтыз семьязэ кылдытыны, аслэсьтыз корказэ кылдытыны, яке со выль герой, кызьы шуиськом, герой новой формации, приспособленец, кудъёсыз али туала арын но вань. Нош со дыре азьланьтӥське «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськисьёслэсь вазиськонъёссэс кутон. Туннэлы 10 куриськон вуиз ини. Ёросъёсын удмурт кырӟанъя вожвылъяськонэ дасяськон уж пӧртэм сямен мынэ. Кылсярысь, Шаркан ёрос 11 пӧлысь устозэ быръёнъя тур радъялоз. Нош Завьял ёросын «Снова вместе» ансамбльысь артистъёс «Элькуновидениын» кырӟаны мылкыд каремзэс асьсэос веразы. Та нуналъёсы соос рос-прос репетициос ортчытъяло ини. Завьял ёросысь Якшур гуртысь «Снова вместе» ансамбль «Элькуновидениелы» дасяське. Вожвылъяськонэ пыриськыны артистъёс асьсэос вазиськизы. Кылем арын ёросысь вожвылъяськонэ нокин ӧз ветлы, со быдӟа ёросысь кырӟасьёсты шедьтӥллямтэ шӧдске. Мыным со туж но туж кӧтме ӝожомытӥз, малы ке но шуоно, ёросамы 70 сюрслэсь калык ятыр улэ, кӧня удмуртъёсыз и Иж котырын со. И нокин но удмурт кырӟан уг гожъя, и нокинлы кырӟаны ма. «Снова вместе» ансамбльысь артистъёс, нош соос вить кузя, туннэ ёросын тодмамон ини. Группа конкурсъёсы пыриське, концертъёсы потэ. Репертуаразы удмурт, ӟуч, бигер но украин кырӟанъёс. Чапак сыӵе калык выжыысь ансамбльысь артистъёс. Нош эшшо пӧлазы пӧртэм удысын тыршисьёс. Соосты ваньзэсты огазеяз крезьгур. Знаете, мы не боимся выступать где-то на концертах. Пусть мы где-то молодая какая-то группа. Для нас это не важно. Важно, чтобы появиться перед зрителем, найти с ним общий язык, общий контакт, допустим, да. И если у нас концерт пройдёт на ура, мы этому рады, потому что для артиста вторая зарплата, говорят, это аплодисмент. Нош кичабонъёс та воргоронъёслы мукет ласянь но. Соос выльысь улӟытӥзы ог 20 ар талэсь азьло куашкам «Новое время» ансамбльзэс. Ним гинэ мукет понӥзы, «Снова вместе». Нимыз ваньмыз сярысь вера ини. А это на Свету замуж выдавали. На Николаевича. На свадьбе, так вот же. Самый молодой. Так чё, бля, я после армии только. Ты похорошел, я тебе скажу. Тодэ ваёнъёссы туспуктэмъёсын, озьы ик кырӟанъёсын. Со вакытысь милям кырӟанмы одӥгез, удмурт кырӟанмы вань на. И сое некытысь но уд кылэ, милесьтым сяна. И сое кырӟа только одӥг адями, Николай Николаевич Мерзляков. Али дыре милям со сыӵе, это, туж умой кырӟанмы, ну, кельше мон, ну, шуом, асьмелы но, калыклы но кельше ке. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин туннэ понна ваньмыз. Пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.